ឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុនធានារ៉ាប់រងអាយុជីវិតមែនយូឡៃនឹងជួយការពារអនាគតគ្រួសារអ្នកដល់កូមលីខាប់ឈ្ងុយផ្អែមឆ្ងាញ់តែអ្នកខ្ញុំអង្គការភិយាសូមជម្រាបសួរនិងសូមស្វាគមន៍ទស្សនិកជនសាជាថ្មីមកកាន់កម្មវិធីតុកមូយោធ្វើដូចវិញនេះទស្សនិកជនដែលទស្សនាកម្មវិធីនេះជារៀងរាល់សប្តាហ៍បានដឹងហើយថាកម្មវិធីតុកមូរបស់យើង គឺជាកិច្ចពិភាក្សាស៊ីជម្រៅតទៅទៅនឹងប្រធានបទផ្សេងៗនៅក្នុងសង្គមទាក់ទងទៅនឹងសង្គមសេដ្ឋកិច្ចនយោបាយនិងច្បាប់ជាដើមនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះយើងមានប្រធានបទផ្សេងទៀតដែលទាក់ទងទៅនឹងវិស័យច្បាប់ចាលោកលោកនាងធ្លាប់ដឹងហើយថាកម្មវិធីនេះគឺសម្រាប់ស្រួលដល់នេះខ្ញុំក៏កល្យាណនិងកញ្ញាអ៊ុងច័ន្ទសោភីហើយជារៀងរាល់សប្តាហ៍យើងតែអញ្ជើញនៅវាគ្មិនដែលសុទ្ធសឹងតែជាអ្នកជំនាញដែលមកពីស្ថា
អាចជួយដោះស្រាយវិវាទពាណិជ្ជកម្មយ៉ាងដូចម្តេចខ្លះនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយប៉ុន្តែក៏ណាស់វាគ្មិនដែលនឹងចូលរួមបកស្រាយលើប្រធានបទនេះគឺជាវាគ្មិនដែលធ្វើការពាក់ព័ន្ធទៅនឹងវិស័យនេះនេះតែម្ដងគឺវាគ្មិនទី1គឺលោករស់មនិនគឺជាមេធាវីនិងជាប្រធានមជ្ឈមណ្ឌលជាតិនៃមជ្ឈត្តការផ្នែកពាណិជ្ជកម្មនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាលោកទទួលបានសញ្ញាបត្រជាន់ខ្ពស់នីតិសាស្ត្រនៅប្រទេសកម្ពុជាហើយ
ខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថាលោកកុយនាមក៏ជាសមាជិកក្រុមប្រឹក្សាគណៈមេធាវីនិងជាសាស្ត្រាចារ្យផ្នែកច្បាប់ក្រុមហ៊ុននៅមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះបណ្ដាលមេធាវីហើយលោកក៏ជាអាជ្ញាកណ្ដាលការងារនិងជាម្ចាស់តកបញ្ជាការផងដែរលោកកុយនាមគឺជាប្រធានការិយាល័យមេធាវីឈ្មោះថាខេអិនការិយាល័យពីគ្រោះផ្នែកច្បាប់ លោកបានបញ្ចប់នៅថ្នាក់បរិញ្ញាបត្រជាន់ខ្ពស់ផ្នែកច្បាប់ពីសាកលវិទ្យាល័យ San Francisco ហើយស្នាដៃរបស់លោកដែលធ្លាប់មានកន្លងមកដូចជាការចងក្រងនិងបោះពុម្ពផ្សាយនៅវចនានុក្រមច្បាប់ភាសាអង់គ្លេសការចងក្រងនៅសៀវភៅដំណើរការក្តីក្នុងតុលាការកម្ពុជានិងសៀវភៅដែលមានចំណងជើងថាអាយកា អាយកមន្តីបៃគូលោកកាំងម៉ូនីកាបច្ចុប្បន្នជាអគ្គលេខាធិការរងនៃសមាគមរោងចក្រកាដេនៅកម្ពុជានិងជាអគ្គលេខាធិការរងនៃសហព័ន្ធឧស្សាហកម្មវិណភ័ណ្ឌអាស៊ានលោកកាំងម៉ូនីកាជាសមាជិកគណៈកម្មការដោះស្រាយវិវាទឬបណ្ដឹងនៃបេឡាជាតិរបស់សន្តិសុខសង្គមលោកកាំងម៉ូនីកាតំណាងឲ្យវិស័យឯកជនជាសមាជិកជានីតិបុគ្គលនៃមជ្ឈមណ្ឌលជាតិនៃមជ្ឈត្តការផ្នែកពាណិជ្ជកម្មពីឆ្នាំ2012 ដល់ឆ្នាំ2014នៅក្នុងបទពិសោធន៍ការងារកន្លងមកលោកធាត់ធ្វើការជាមួយនឹងសហព័ន្ធនិយោជកនិងសមាគមពាណិជ្ជកម្មកម្ពុជាធនាគារវឌ្ឍនៈនិងក្រុមហ៊ុនធានារ៉ាប់រងហ្វតេចំពោះបទពិសោធន៍ការសិក្សាវិញលោកកាំងម៉ូនីកាបានទទួលសញ្ញាបត្របរិញ្ញាបត្រជាន់ខ្ពស់ផ្នែកគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាចាសសូមជម្រាបសួរ សូមតាមអរគុណដល់វាគ្មិនដែលបានចំណាយពេលវេលាដល់ពីតម្លៃក្នុងការចូលរួមនេះហើយយើងអាចចាត់ទុកថានេះគឺជាប្រធានបទថ្មីដែលស្ទើរតែមិនធ្លាប់ឮទៅទៀតសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាយើងទូទៅហើយដូច្នេះហើយយើង ខ្ញុំបានសម្រេចចិត្តនៅក្នុងការលើកយកនៅប្រធានបទនេះដើម្បីជាកិច្ចបើកទំព័រថាតើអ្វីទៅដែលជាតកតងទៅនឹងមជ្ឈត្តកម្មនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា ចាំមុននឹងចូលដល់កិច្ចពិភាក្សាស៊ីជម្រៅពីព្រោះនេះគឺជាប្រធានបទមួយដែលមានលក្ខណៈថ្មីផងយើងទៅទស្សនាសិនថាតើអ្វីទៅគឺជាមជ្ឈមណ្ឌលជាតិនៃមជ្ឈត្តការនៃពាណិជ្ជកម្មក្នុងប្រទេសកម្ពុជា មជ្ឈមណ្ឌលជាតិមជ្ឈត្តការផ្នែកពាណិជ្ជកម្មគឺជាស្ថាប័នមួយឯករាជ្យដែលបង្កើតឡើងដោយច្បាប់មានទូនីតិផ្ដល់សេវាដោះស្រាយវិវាទពាណិជ្ជកម្មដែលកើតមាននៅកម្ពុជាឬក៏កើតមាននៅក្រៅប្រទេសប៉ុន្តែគេជ្រើសរើសយកមកដោះស្រាយនៅកម្ពុជាមជ្ឈមណ្ឌលនេះបានកើតកកើតឡើងតាមរយៈច្បាប់មជ្ឈត្តការពាណិជ្ជកម្មឆ្នាំ2006ហើយបានប្រកាសឲ្យប្រើជាផ្លូវការឆ្នាំ2013ក្រោមអធិបតីភាពឯកឧត្តមទេសរដ្ឋ
Tại khả năng nốt miền chia mà chặt có sai sấp hay năng chia nền tệ bạc cố trong một đồng. Hay nền tệ bạc cố nó cứ chia ca và mô phát đông này nền tệ bạc cố tổng khăn chỉ phải xếp này thôi được cách đối chạy sẽ đánh đối chia sắp hiệp này chạy cam này cam bạc chia mà cùng đi dối chú mà cùng đồng chạy cát đê cả nạng mê tế vi lạ lạ.
លោករស់មុននឹងគឺជាប្រធានមជ្ឈមណ្ឌលចិត្តនៃមជ្ឈត្តការផ្នែកពាណិជ្ជកម្មនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាបើតាមលោកវត្តមាននៃមជ្ឈមណ្ឌលខាងលើនេះមិនមែនជាការប្រកួតប្រជែងជាមួយនឹងតុលាការនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានោះទេភាគីដែលលោកមកយករឿងក្តីគាត់មកដោះស្រាយជាវិវាទគាត់មកដោះស្រាយនៅមជ្ឈមណ្ឌលនេះតាមគោលការណ៍ស្ម័គ្រចិត្តរបស់គាត់មានន័យថាគាត់ព្រមព្រៀងគ្នាយកវិវាទគាត់មកដោះស្រាយនៅជាមួយយើង ហើយដោយឡែកនៅតុលាការមានន័យថាគាត់បានព្រមព្រៀងទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលមានវិវាទកើតឡើងភាគីណាមួយដាក់ពាក្យទៅតុលាការអញ្ចឹងតុលាការត្រូវអញ្ជើញភាគីម្ខាងទៀតមកដើម្បីតតាំងទុកគាត់មិនចង់មកគាត់ត្រូវតែបន្តនៅទីនេះប៉ុន្តែនៅខាងយើងនេះអត់បានទេមានន័យថាគាត់ព្រមព្រៀងគ្នាអញ្ចឹងមូលដ្ឋានសំខាន់គឺឈលលើគោលការណ៍ព្រមព្រៀងគ្នាបាទយើងនិយាយនឹងទេវធីដោយសារតែការដោះស្រាយវិវាទពាណិជ្ជកម្មនៅមជ្ឈមណ្ឌលមជ្
cầm tự vị thi rồi nấy chai này mà đòn này ai thử tiêm thì mới thử đại cái sao vậy mới còn tay nơi khám chạm đôi dương khi còn anh prom riêng kia u thôi chị sẽ đánh quạt prom riêng nít pi còn lại như cả đó xe ấy quạt chụp nên là prom pin tiêm lần này quạt prom pin bằng quạt chọn vô hướng tự đó xe này cũng sao thì chơi nhập bị tự đó này cũng sao quạt ban này quạt prom kia và hai pe khá tiết quạt prom riêng nít đó sai ai từ lấy ai cái sao quạt thằng khi mà chơi luôn thấy quạt đặt ai cái sao mà hơi biết mơ ai cái sao hết chơi cái đây rồi ngày mà đó chúng nghe xưa sẩm nhạc hiệu quả thay môi tiếng nó cứ về đại sa ca sẩm ngắn đại sa ta thực đây sẩm ra chờ đọc bỏ mà chặt cá nó cứ tam ca prom prieng chúng non ca đọc sai biểu viện nó cứ đại sa ban ca sẩm ngắn mà rí ai ai đâm máu thua ra rồi lịch hạt cá cơ sung bên dịch cấm có thọ ban bệnh chẹt bị ai kêu nhập hiệp đọc bỏ mà chạm mình đồn mà chặt cá phải bên dịch cấm nơi bệnh chi này chặt cam bưởi chía nước non mà hà sơn đi bát phải chăm chín năm nơi mà chạm mình đồn chết nơi mà chặt cá phải bên dịch cấm cả pì khai cả cá đá chín năm pì pòn đập bôn cần long từ đài vậy đó là chín năm bây giờ thì chưa hàng giả cung người rốt quạt ban chơi sa sa cha mau pi hầu lê mình nhắc để quạt chủng niên hàng administration đó ôi một cài đến tận tận thái lớp kia nhưng tận thái gọi là tha hai một ban pi đến vô tư cắt cha bị thả ô ai bị đến bền không ai giúp bé thả ai biết thì ông còn chưa biết đó còn tết thì cắt tới thả lớp cài hơi hói ai biết chứ hoặc biết chẳng thở chứ ai cũng biết đó là lấy cái mong được đua score dương progress của con vua thang ai cũng biết chà những bạn test nào ní còn tại chia video clay mũi đại dương bằng hai ở vô score pi mà chạm đôi chuyện này mà chặt cáp này pin dịch cầm mà lấy những chỗ đó sầm núa muốn đằng xuôi tại đó nhẹ bẹp quan xem xén nhưng trong trang xuôi tại lục một lần một tham cái sân thang hai đứa bạn chỉ miên cả bằng cao ở miên mà chạm đôi ní láng lục bạn lực láng pi cả khó khăn nhiều ตุลาการก็บรรทัดวิปดอเพียงงี้สู้อย่างนั้นคละไทม์เจ็บดอเป็นจะก้อนเป็นดอสไลด์เพียงจ้ะชีวิตทอมส่งกรุ๊ปตุสติกชนส่งกรุ๊ปกรรมที่เยอะเทินไงนี่ยังมีกิจยุทธ์นะได้มีนักการของการจำเรียบจุนตุสัตย์ที่นั่นจนก็โดยตุสติกชนตุเตอร์ปีมาแชมป์โดยจิตในมาจัตตการภายในกิจกรรมก็มุมนองในการประกาศมาแชมป์โดยจิตในมาจัตตการภายในกิจกรรมยังเดินทางนี่วิจิตรแหลกคันมุ้ยนั่นคือการสนยามุ้ยหรือเปล่าปริจินาจักรกรรมบุชีนั่นเป็นแหล่งยึงโจลจีสมาชิกองค์การปฏิจจกรรมวิภพโลกบนขนมเป็นแหล่งยึงโจลจีสมาชิกองค์การปฏิจจกรรมวิภพโลกนั่นคือมีแหลกคันมุ้ยจำนวนในรัฐมุ้ยมุ้ยเถื่อผมเป็นให้ขนมนุ่มมีจำนายมุ้ยทารัฐนุ่มเถื่อแต่เฟื่อยมีนปปอนดอสไลฟ์เวียดปฏิจจกรรมนี่บางจังขนมกาได้ยาจัดบริษัทไปบ้างยังเคยชนะปีบอลแบบมวยบับสดได้วีการเรียบจำมาแชมป์โดยเฉลี่ยมาจัดการนี่ครับบานอ่านมาลังได้รอสเพียร์หอยจำนวนมวยเทียดกิจินันนิกายังเคยทันนันนิกาปัจจุบันปริจินจักรกรรมปีเสียดเกิดยังอาจการล้างอาจมีการจำนวนตามอยากการวินิจฉัยคนใต้การดอสไลฟ์เวียดในเปรียวมีจำนวนก็จีจำนวนมวยได้ในวินิจฉัยกูเกิดเผ่าไหนให้ประปอนดอสไลฟ์เวียดกลายหายดักกลายอุปนตลาดกาหรือก็ตามอยากมาชัดการนี่ตระบาลเวียนในดิโยกนั้นช่วยเชี่ยจิตตูเตอร์แต่หายเวียนในท่ากอดตุกจัดขนมอร่อยกอดหดสุดแต่หายได้บันตุกจัดปูในขนมกาดสไลกอดอาจเชื่อเรื่องเนี่ยดสไลกอดอาจเชื่อเรื่องเพศสาจะเหมือนท่าเกี่ยมันตุกจัดหลักการในการปฏิเชื่อได้บันแต่เชี่ยกับนัดตุกเตอร์เตอร์บุเตนักเกิดท่าปปอนดสไลนี่เวียตูเตอร์แต่หายจะบางเกี่ยเชี่ยมียังเกี่ยมีเหล็กขนาดไอกระจุนบ้าบาลเหล็กขนาดไอกระจุนเวียนในท่ากอดกาสมงัดหายกอด
ai ta cái này quạt của mày nè năng đi sao thiên lại chốt mà này đừng cha cho cái nạn mê thư ví trong đằng tham miên tu nè ti ở vậy khát đái nơi không cách càng gì nè dựng sôm lục coi niêm ăn bên chợ ăn thịt bán và tam phết mê thư ví cứ chỉ nè snow nó không đồng là ca mà chặt cá bị pro ấy tha dựng đôi lộ rồi mà nên con chấm điểm mấy cứ tha mà chặt cá nó cứ chia dứt thì thố tám cá dồn pro miền này thả phía kỳ thành phí trở rớ miền sài phép con ông ca trở rớ dốt vệ tỷ ca nam với đồng bấy đọc rái chùm lúc tòa luôn để chân này lúc ra để miền ca dồn prôm thành phía kỳ thằng xóm khá nó thả trở rớ dốt mà chả tất cá ở nắng bán mà chả tất cá nó bị ai đã bàn chẳng hãy tôi này tìm được bỏ mê thử ví cư dùng khăn về bố chìa nẹ đã tạ tên cạnh xoan giá nẹ oi ở vát đó là tệ thị chuốn thà tàu chờ rơi vô về thị ca nó đang bay đọc ra dùm luôn chẳng nó không cậy xoan giá mùi mùi có tên tè miền kho mùi bình chế ẩm bí ca đọc ra dùm luôn nó không kho nó cứ kê nị dây ẩm bí ca đọc ra dùm luôn tám rồi dạ mà chả tất cả được nên cứ mê thử ví nâng hai chuyện đẹp tìm mùi để dùm rơi nhói miền mà chả tất cả nó ai cả láng cứ tranh bì mê thử ví một kề trong mình chắc mê thử ví ai bình chôn là ở Scrum P đầm lấy khó khăn này ca chô to tà lá cá rứa có tam là dạ mà chạy tà ca mê thử ví ai bình chôn bán tàu phía kia thằng xong khác thì ai chơi rơi vô tà lá cá rứa có mà chạy tà ca hay bởi mà chạy tà ca nó có mê thử ví ai phải vô thà về CP và man ốc thà lây bằng man hay về miên phía nghe xua nhờ mấy miên phía bọc bán nhờ mấy nhờ na chia mà chạy ca lên thì tại vì thí cứ mê thử ví ai phải vô hay à tệ thị chốn còn ai dồn sọp thì đường nó còn ai dồn còn thả chẳng ai lộ mê tử ví tôi sẽ khó mới cái hào ta khó mà chặt được cam cái gọi arbitration clause arbitration clause nó cứ chỉ mua là tháng sầm rắp ai mà chặt mà đôi mà chặt cả đấy cứ miên dứt ta thì kha từ lơ chùm luôn rồi bỏ vợ chà đôi sai tay lục coi niệm ban lực là ngầm pi ngầm pi cầm đợt đôi đám được coi đám trên bề mặt thứ vi đây là ai tru trai pleo thả tá cô tơ pleo nát nơi bề đề miên vì biết bị cấm rồi viên khnhi lần khnhi chân cái này nên không chọn ao việc không mình lơ tai mà đòn tới bị chia chấm nội snow này bề thiên là bò dướng chân thả tá rồi viên khó khai khnhi dạng đôi mà đấy rồi viên ca non bị viện ní tới can tổ lá ca và pon thầm đá nâng mộc mà chặt cả nâng tổ lá ca dạng đăng cứ dạng cái lệ mà cái lệ đó cứ thay dạng đăng thằng tổ lá ca về miên bằng mặt nó tìm mùi nhưng khơi miên tờ la ca khai tờ la ca crong và sờ la ô tô sờ la tờ la ca của pool ấy chăng đồng bay mình chọn một đường muối cứ dương tàu chalong về nó không nông tờ la ca khai crong ấy dạ về bảo màn ô tô bảo màn của pool bảo màn hãy đồng bay dương chậm nay về là hô đó chọn một đường chuyên cá chi và cam qua dương đó bị ai ngọt lệ ba đây đó vợ đó sai chấm luôn cứ ăn bàn thử ấy chắc bây giờ cái lệnh mà hàng mà chặt cá vẫn cứ chấm luôn nó cứ đó sai tệ mà đón cứ hỏi tờ là cá con tờ miên nhiệt ti mũi tha từ tua scroll nấu sẽ cái đây sầm lại bao mà chặt cá hơi vô tạ ăn vợ tệ mà đón chắc dương mơ tôi khơi tha miên con tờ này dương pp về liền nó ngã cá bao tờ là cá miên đây tha mà chặt cá cứ ដូចជាមានជាពិសេសគាត់ប៉ុន្តែហេតុអ្វីបានជាយើងសង្កេតឃើញថានៅតែមានពាណិជ្ជករជាច្រើនមិនទាន់បានទៅរកសេវាផ្នែកមជ្ឈត្តការឲ្យបានច្រើនលោកកាំងមូលិកកាំងមូលិកតើនៅខាងសមាគមរបស់លោកនោះភាគច្រើនពេលគាត់ដោះស្រាយវិវាទគាត់ទៅរកតុលាការច្រើនឬក៏យ៉ាងណាបាទជាបឋមសូមគ្រប់បងប្អូនទូរទស្សន៍និងជនទាំងអស់សូមគ្រប់ទីកនិងពាក្យគ្មិនទាំងអស់ផងដែរពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហានេះខ្ញុំសូមជម្រាបថា มันตอนมีการปรับปรับในเสวาរបស់មជ្ឈត្តការនេះបានទូលំទូលាយនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះដោយសារយើងទៅនឹងបង្កើតមានឡើងការពិតនៅក្នុងវិស័យឯកជនយើងខ្ញុំជាមួយនឹងបទពិសោធន៍ជាមួយនឹងប្រទេសផ្សេងៗទៀតយើងមានការស្វែងយល់បានទូលំទូលាយខ្លះហើយតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហានេះប៉ុន្តែដោយសារនៅព្រឹត្តិការណ៍ចាក់កម្ពុជាយើងទៅតែចាប់បានទៅតែចាប់បានប៉ុន្តែ2013ដែរ2013 ប៉ុន្តែច្បាប់បើកឡើងតាំងពីឆ្នាំ2006មកម្ល៉េះនៅពេលនោះយើងបានព្យាយាមចូលរួមនៅក្នុងដំណើរការនៃការបង្កើតនិងជាពិសេសគឺការគឺនៅក្នុងនីតិវិធីនៃការរៀបចំអនុក្រឹត្យនៅក្នុង
ការកំណត់នេះការបង្កើតនិងដំណើរនៃការប្រព្រឹត្តទៅនៃមជ្ឈមណ្ឌលមជ្ឈត្តការពាណិជ្ជកម្មនេះអញ្ចឹងពីព្រោះថាហេតុអីបានយើងទៀមទាចូលរួមនៅក្នុងដំណើរការហ្នឹងពីព្រោះថាយើងជាវិស័យឯកជនយើងកាប់ពិតយើងជាអតិថិជនយើងជាអតិថិជនហ្នឹងអនាគតហើយសម្រាប់របស់មជ្ឈមណ្ឌលហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវទៀមទាធ្វើយ៉ាងណាធានាឲ្យបានថាមជ្ឈមណ្ឌលមជ្ឈត្តការពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងគឺទីមួយមានឯករាជ្យមិនមានភាពល
ca riệp chom này cứ ba lò chăng chăng nhưng khi chúng đang thả ta lộ nâng ai miên vị thi sát rồi cô ca chủ mình tức chật dạng nào đấy ao tiền này chỉ có để thưa ca thỏa mãn lộ cử chỉ đầm nang ao mà cùng ca rong chạm cả đấy này chỉ có những anh gì thả chỉ đầm nang tiền này chỉ có ta lộ cơ thang ca chỗ đằng được bao quạt pi mà chặt mà chạm đôi mà chặt cá chỗ đằng bàn chỉ bàn là nữa rồi cô thưa ca chủ mình tức chật bàn thay tiền cặp đôi muốn chia lời đó xem luôn nhé, xem xong chấm điểm phong này thà cái này dùng gì visa hay cái chốn, thà khiếm tầm năng, xem mà cùng rong chạm cắt đế, phần tai dương miên xem mà chốt chi này tệ bục cô, nơi không visa xây tiệt, nơi không xây tự cách bao giờ dương miên xem mà cùng bên địa cam, American dương miên xem sắp phi bên địa cam Rob, dương miên chia lời tiệt, dương miên chia lời tiệt, cá chấm rong ở miên cá prapra nơi sự va mà chặt cá này cứ tha cứ dừng tim mũi cứ dừng trời thưa cá sắp xài nay nó bắt thèm tiết tha bắt thích mai dừng miên sự va này hỡi bắt thích mai dừng miên sự va này hỡi hỡi cày pi vì sao ai cái chốn bán đắng hỡi vì chia tu này tí bỏ mà chặt một đôi mà chặt cá này đại tha thời có sang luôn nhưng mấy ở miên tầm lục chất pi sầm nặng vì sao ai cái chốn đam bay quật prapra sầm nuôi nương trời vơi tơ lục một nền mình chặt ta lục nương miên giờ tự sao dạng na bên chỉ được chấm nét đắng dạ ok chỉ cá bật tim mũi xua tha ta mình chúng mà thay một bộ tài coi tí số đặc cả tăng pin năng pin bay là thay lo pin bay hà đây là dương cực thay pin bay sầm tô hà đây là thay dù hái tăng bớt pin bay dương bậc cao đại miền với tới ta mà anukrat đội lượng mười cao làm chậm điệp chốn ta anukrat dương bậc cao thấy dương từ điệp chòm chả dạ pe pin bay mà pin bay đập ram thôi đào khai bằng pearl pin bay đập bốn cứ dương điệp chòm bên đây dương phơi miền vị thiên bên đây thay tiệt tôn đồng vị thiên nị tệ vị thị đắc nón giang bách tiếp tôn từ năng bọn mình chiêm tinh thắng là ca cung cung mình chạm đôi nó giảm mất dương vô sự vai giảm mất chứ ngà lấy tiền ở vay vay từng ao đại dương cũng bàn đi vào đó cái bàn đi tiếp chạm hào mình đã chập bị pê đi tới cái dương đi đi dương vay vay dương hào cho mình đã dương miên sản tập hiệp còn ta tiếp tôn từ năng thảo ta thôi giảm mất ao giờ về địa chỉ có được có để thị trường có mà prapra sự vai nữa vì mình copy dương liệu tùm đây nhỉ rồi có dương mình copy dương miên côn của mỏm xa thế nãy từ pê này dương chọn ai tùm đây dương năng kỳ tính to tùm đây dương lọ chúng đôi giờ lột khang đầm nàng vì sai cái chốn nhé quạt ai bằng prapra này vì sai này để sao quạt chui mưa tăng bị đập bồn bạc cát của quạt này prai bên này quạt chui bạc cát ai làm mấy ấy quạt pin chết nàng à siva nàng to tập bạc cát pin chết bằng quạt thở chứ còn lớn mới có tháp pin chết đây và tay khang khi mà đã khang nông niên chi và thiên mình xem đó là thời gian nát cái pin chết thang tiền cứ dưng thở cùng rừng sầm tập phim mà chặt tay coi chứ cùng mà chặt tay coi dưng thở miền đại chấm liền ôi thôi tẹt tôi nương hưởng mình chỉ cám dưng thở miền đại chấm liền mình chỉ cám tẹt tôi nương sầm nón dưng thở miền đại chấm liền sầm nón hay thì pin nó cứ dùng bằng rắn cam sọc xài, đôi dùng xua bị khang đắng nó bị tham mà cha ta có ai sa thiên hạ chôn hết lâu ọt đắng này, còn ta bây giờ dễ bị nhà cả đá với đắng, nhà cả đá toàn bán lắm, còn lấy tới đắng thằng này phong của trái nè, cạp cái kề, và chẳng dùng đôi kia mà cha ta cá trên nè cạp cái đấy, mà cha ta có cái nè cạp cái đấy, chẳng bằng rắn sao mà ta phiền nó chỉ cà sầm khán, thì pin cứ cam sọc xài, làm cha sọc xài, chẳng bắt cho bón nó dơ miên dơ tới xa đôi giờ lâu Monica ban chấm điệp chấm miền sập hi phần dịch cam chỉ trả chẳng dương mang thời cam sập sai ở chợ sập đáy nó dương mang được tua po là miền nâng ca sang một tệ vì ở vậy để dương mang thời nó cứ xã cung này rồi xí quật quan pro chụp xe tam dịch cam xuống phần dịch cam này coi riệp chom cam sập sai tam khai nó cứ quật quan pro và thành nâng prao prao siva còn ta quật được pe nó siva dương ở đằng đặt lại vào màn còn ta ở lâu miền nằm lại hay và tái chế sập mất tháp tam miền cả này miền ca sơn hai đời nơi thôn mình ở bên này. À, hồi đó bên này dân ở toàn ban sầm nông riêng đấy. Còn tại miền ca tiệt tông chia ra, miền tiệt tông xua pi đầm lai, xua pi tệ vị thi này trong nã. Còn tại đại sa thái dương đôi đầu mười ca thái dương thay, chẳng ca chết đăng hồi dương này bị sai nó của miền đất. Tiếng mây thử vi, tiếng ngả tệ thì chuyên này prapra. Chà vẽ tì mua dương sôm này vậy tại tâm phần này tới đầm bay vẽ tì pi dương su thà ta nô ná khla đại miên sứt cho rúm hay ta mà chặt tay con cứ chi nô ná ta thưa đôi đứt đất đầm bay ơi su tham miên ca chặt bà rong có bàn tay thà ta thưa đất đầm bay bộ quát mau tao tu sê va nâng mền dương su kia đầm bay bàn tay
tao vị việt tụm hôm có một đợt ná để ai mà chạm một đồ bỏ lốt đó xài bằng có thể là bỏ dưới nắng thao tôi là tì mà chạm một đồ mà chạm được cam không cả đó xài về việt bình dịch cam chắc như thế thao về việt bà vì việt bình dịch cam bên này là chắc miền này dùng này là còn chưa báo với việt bình dịch cam việt là tiện câu ấy cái ca chấm nuôi ca chuôn đô ca lụ ca tinh ca đập trình chun ca bao xe ba cam chắc như ai sẵn khai play thao về việt bình dịch cam vì group và sạc cam ở phía bro xí đam mấy từ tour ban phò chấm đành ក្រុមហ៊ុនធានារ៉ាប់រងអាយុជីវិត Manulife នឹងជួយការពារអនាគតគ្រួសារអ្នកដោះគោម្លិះខាប់ឈ្ងុយផ្អែមឆ្ងាញ់សូមស្វាគមន៍ទស្សនិកជនសាជាថ្មីមកកានកម្មវិធីយោធ្វើរវេអ្នកពីពិភាក្សានៅថ្ងៃនេះទស្សនិកជននាងខ្ញុំសូមរំលឹកឡើងវិញថាតាមមជ្ឈមណ្ឌលចិត្តនៃមជ្ឈត្តការផ្នែកពាណិជ្ជកម្មអាចជួយដោះស្រាយវិវាទពាណិជ្ជកម្មនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយ៉ាងដូចម្តេចខ្លះមុននឹងចូលសំណួរសួរថាតើអ្នកណាជាមជ្ឈត្តករនេះខ្ញុំចង់ដឹងបន្តិចសិនថាតើវិវាទទំហំកម្រិតណាដែលអាចមជ្ឈមណ្ឌលរបស់លោកដោះស្រាយបានអូខេដូចយើងប្រធានបទយើងហ្នឹងថាទូរទីមជ្ឈមណ្ឌលមជ្ឈត្តកម្មនិកម្មក្នុងការដោះស្រាយវិវាទពាណិជ្ជកម្មអញ្ចឹងមានន័យថាវិវាទដែលអាចយកមកដោះស្រាយដល់មជ្ឈមណ្ឌលយើងគឺវិវាទពាណិជ្ជកម្មអញ្ចឹងយើងឃើញថាវិវាទបាទវិវាទពាណិជ្ជកម្មមានអីខ្លះអញ្ចឹងមាននិយមនៅក្នុងច្បាប់ហើយវិវាទពាណិជ្ជកម្មវិវាទតាក់ទងអីកិច្ចការចំនួនការជួញដូរការលក់ការទិញការដឹកជញ្ជូនការផ្តល់សេវាកម្មអញ្ចឹងយើងអាចសង្ខេបខ្លីថាវិវាទពាណិជ្ជកម្មគ្រប់អាសកម្មភាពរកស៊ីដើម្បីទទួលបានផលចំណេញប៉ុន្តែយើងមិនដោះស្រាយវិវាទគ្រួសារទេអូយថាជួបតែប្រពន្ធលែងលះណាវិវាទការងារឬក៏តាក់ទងទៅនឹងវិវាទទ្រព្យសម្បត្តិឬក៏បទល្មើសព្រហ្មទណ្ឌបាទអញ្ចឹងតកតូននឹងវិវាទពាណិជ្ជកម្មទៅយុត្តកម្មអញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំចង់ចូលដល់សំណួរមួយទៀតដែលយើងចង់ដឹងថាតើនរណាខ្លះដែលមានសិទ្ធិនិងមានសមត្ថភាពនឹងទូនីតិនៅជាមជ្ឈត្តករនៅកន្លែងហ្នឹងចង់មិនចង់យើងចាអាចខ្លាយនរណាខ្លះដែលដើរតួនៅក្នុងហ្នឹងខ្លះបើយើងនិយាយថានរណាខ្លះអាចខ្លាយដែលជាមជ្ឈត្តករវាមានប្រព័ន្ធ2ទី1មជ្ឈត្តករហ្នឹងជាជនធម្មតាដូចយើងអញ្ចឹងដោយកលយានជាអ្នកទីការនេះជំនាញខាងមេឌៀចបើសិនជាគេឆ្លោះគ្នាគេថាខ្ញុំចង់រកអ្នកជំនាញណារឿងមេឌៀហ្នឹងគាត់ឆ្លោះគ្នារឿងមេឌៀទៅគាត់យកទៅដោះស្រាយអាហ្នឹងបានគេហៅថាការប្រព័ន្ធដោះស្រាយតាមរយៈអត់ហុកប៉ុន្តែមជ្ឈមណ្ឌលជាតិមជ្ឈត្តកាគឺជាប្រព័ន្ធមួយមានជាស្ថាប័នមួយអញ្ចឹងអ្នកដែលអាចคลายទៅជាមជ្ឈត្តកនៅស្ថាប័ននេះទី1មានលក្ខខណ្ឌអាយុគាត់ត្រូវមានអាយុយ៉ាងតិច30ឆ្នាំទី2គាត់ត្រូវមានបរិញ្ញាបត្រជំនាញអ្វីមួយស្អីក៏ដែរឲ្យតែមានជំនាញបរិញ្ញាបត្រទី3គាត់បានឆ្លងកាត់បណ្ដុះបណ្ដាលវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនៅមជ្ឈមណ្ឌលឬក៏នៅស្ថាប័នណាមួយដែលទទួលស្គាល់ដោយមជ្ឈមណ្ឌលហ្នឹងបាទហើយទី4គឺប្រឡងជាប់គាត់ត្រូវធ្វើការប្រឡងដើម្បីក្លាយទៅជាមជ្ឈត្តករខ្ញុំចង់និយាយពីសមត្ថភាពថាតើសមត្ថភាពមជ្ឈត្តករនៅមជ្ឈមណ្ឌលកម្រិតណាស់ហើយអាចដោះស្រាយវិវាទឥឡូវយើងនិយាយថាមិនទាន់មានវិវាទឬក៏ការនេះខ្ញុំចង់និយាយពីប្រសិទ្ធភាពវិញថាតើនឹងមានករណីបែបណាហើយតើពួកគាត់ហ្នឹងនឹងដោះស្រាយរបៀបម៉េចបច្ចុប្បន្នយើងមាន42រូបជាមជ្ឈត្តករអញ្ចឹងនៅក្នុងនោះមានភាគច្រើនជាមេធាវីអញ្ចឹងមានតែគាត់ជំនាញអ្នកច្បាប់ចា៎ហើយក្រៅពីហ្នឹងមានអ្នកខាងជំនាញខាងធនាគារជំនាញខាងគណន័យហើយដូចមានខាងវិជ្ជបណ្ឌិតទីផងដែរបាទអញ្ចឹងយើងមានគ្រប់ជំនាញប៉ុន្តែដូចក្នុងជំនាញអញ្ចឹងភាគីគាត់អាចរើសអ្នកផ្សេងក្រៅពីបញ្ជីក៏បានដែរអ្នកជំនាញផ្សេងតែគាត់ចង់ព្រោះវាយោងទៅតាមការព្រមព្រៀងរបស់ភាគីបាទប៉ុន្តែគាត់ដោះស្រាយហ្នឹងគឺដោះស្រាយហៅថាតាមប្រព័ន្ធអាត់ហុកមានន័យថាការព្រមព្រៀងគាត់ផ្សេងបាទប៉ុន្តែមជ្ឈមណ្ឌលនេះគឺមជ្ឈត្តកទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងធ្លាប់ឆ្លងកាត់វគ្គវើហ្នឹងយូរមកហើយតមកបង្ហូតជាច្រើនឆ្នាំហើយមកវគ្គខ្លីខ្លីខ្លីគឺយើងមានគ្រូបង្ហាត់មកពីសង្ហបុរីមកពីកន្លែងខ្លះទៀតដែលជួយបង្ហាត់បង្រៀនយើងណាជាហោហែមកអញ្ចឹងហើយខ្ញុំគិតថាមកតរសពថ្ងៃនេះដូចជាមិនជាចោតបញ្ហារឿងសមត្ថភាពទេគឺថាយើងអាចទទួលរឿងក្តីនឹងបានហើយឲ្យតែអ្នកមានអ្នកណាគេប្រើសេវានឹងគឺអាចចាប់ទទួលបានពីថ្ងៃនឹងតើ
có vấn đề xong việc mình đâu mà đá nơi thang mà chạm đôi rồi bỏ vì muốn bao giờ là tôi mình chạm đôi mình để cả đôi đá nó cầm cà riệp cho mọc xuống mình để chạm hay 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 miền trẻ tiệt không chậm nào mà chặt có nó miền mà chặt có lát cứ ban và lon chọn đầu nhà bạt nông vẹn muối chỉ mùi nâng chặt cà đầu sang hạ bờ đây chẳng còn miền cà từ tua con vì sang hạ bờ đây này lục công phong trong vậy tha mà chặt thật có dưỡng còn miền lại cái ăn trả chiết này miền đấy chưa của dân dân cơ thể là một nông đồng bón ai chịu đòi một phục lúc là tôi sẽ hạ vào đây nữa tôi là bay là bàn cao mà cha tôi có bàn tay phía dưới nó cột bàn và lon cho miền sài nhà bạn này nè chà mà cha tôi có đại miền cùng đất on trả chết có bàn tay dân từ tua squat tham mà cha mà đôi chết nít cứ mình toàn bàn đọt sai việt bài đẹp là on trả chết đấy rồi sao tại ca chấp đam là lại có bàn tay nâng ai mà nước cứ miền smart tiếp hay trang gì chứ miền thôn thiên cứ cố gắng trong suy sụp nút tới căn lô căn molica bàn tham chết tại toàn từ nâng đồng lá phiệt thò mà đá tên nơi đại miền dân trong đặt tổng đồng chất từ lớp tháp bàn muối cứ tại thị trường tài để cất đó đầm lá phiệp lột một nến hoặc được láng chạy toàn từ nước đà ráng đầm lấy thì ta từ tua dọc xì và bắt đầu xì và chúng tôi lô cang molica khơi thà ta thì tại vì thi để cái lò mò để dương để lô khơi nhưng không chạm đối nó đầm lá phiệp ai tua dọc bàn hai đường nữa được gọi miên ca trong từ tua ở miền ở vậy xem chưa chẳng khi mà khơi thà ca đẹp trong cái lò mò nó khơi thà cứ dương ai từ tua dọc bàn này tí muối bởi dân dây ông bí cà rơ mà chất tạc đồng bồn miền chay nơi con ông ăn ở cửa mà tầm bồn láng nhưng ở toàn bí ấy tạc ngọt chứng cái tầm rơi ấy cái xuống bình dây cám bằng cát cái nạc cam cà muối đầm bây rơ mà chất tạc đồng bồn nơi con ông đang đây dân khơi tham miền tầm nàng chô ruông chơ ra vì sai ai cái chôn dân xong miền sập phía bình dây cám ổn trả chết miền ai dân tức miền bí khang xa má cung một chặt cắt đê tầm nàng này vô chụ ai dân tức chô từ con ông cái nạc cam cà nó đầm bây chưa được rồi mà chặt cỏ để bầu nè hai nè cho lon cắt cả bả lon ấy nè nhưng cứ dân ban trút vào nước tam đan tập đa cả tăng bị đam mà này và hai mươi giờ tiết chỉ lời bảo với nước cứ khơi thà kê bao chấm ho ấy cái nạn cam ca protein bắt rồi bỏ mà chạm mình đồ nước ăn ngày mục tức bà khơi thà chạm bắt ăn bằng cán cầm rất côn ở vút rồi bỏ mà chặt cỏ thêm tiết lẽ can từ rồi bật thay bờ sân chỉ khơi thà bạn chụp bàn nâng mình toàn ai chơi top từ nâng tầm rơi cá bán cứ thác công bốc xa ba rồi bom mà xem mà đôi đại miên của perup đại bọt chân áo chân pi mà chơi tự co tự on nâng ai bị trúng kia cứ thà tá cua tầm láng cầm rớt con nó vứt bao quát lại đo na tiệt anh ấy từ ngày một ba thay mũi tiết cứ lớn đấy dương tầm tầm mặt cầm sao là thua hời đấy cứ mà chơi tự co nó thua cá nó cọp khán đây cầm sở là thô mũi cứ nhóm ai chờ lợi thì ho mũi cứ tha mà chặt co na mũi đây co tha tụm nuông miên phan bây giờ ba tụm nọ phan bây giờ nó còn nói riêng cái đấy cứ phát ai đọt luôn thôi được co tộc bằng hai và phía kia những thà nhóm thợ lọp miên tụm nẹt tụm nuông chỉ mũi tệ từ chuyên đi được tệ từ chuyên nuôi chẳng hai cho kỹ đăng bạn bè đông thì cơ dân chia là ná này đầm bầy ở kỳ thà ta kỳ vua dưới cái đứa kia mình vua dân ảnh nó chia quân là bạn mua tiết này mà chặt cắm cứ thà dân ai bạn để sai để mình vua lột cỏ đấy để sai lột cỏ nó lọt miên của bọn Rossi chỉ mua địa kỳ mua đôi chứ còn đây mà nó cứ về chụp đây khăn mùi này nó không thay mình tích tiện tôn nâng tiết cứ tiện tôn nâng cả đọc hạt chụp này đằng ta về thiên thời giới mà năm con thời châu riêng vẽ đại bắt đầu phải đá chứ chẳng tịch bị đòn mà có ở ban châu con đang bắt bom xem mà chặt cọc kia chứ ngay dương ban cất về đang hai ở vậy đại cất nó hai giờ phải sai ai cái chốt lục ban cất phủ lục được xây ăn được cất đó chả à lần nên trong trang xua sầm nua sầm mạnh tề dương dương cái tập bên miền trung luôn ở vậy muối phía kia tay tập tập bằng bẹ bắt bom từ lá cà hay có bàn tay phía kia đang chưa chẹt nơi bên đại miền tranh xa cầm thà ta ở nông miền xa cầm đôi chia và quan tòa lá cà để tết nơi nơi mình chạm đôi chuyện này chưa hay thường mấy năm bảy đăng thà ca sầm rạch nơi không mình chạm đôi nít bất chia nông tơi ăn ở quát ca đó sẽ bị viết nơi mà chạm đôi chia mà chặt cá nhưng chân chưa sực đây sầm rạch nhưng hai thà mà chặt tàu viên thì chạy chẳng mà chặt viên thì chạy nên nhưng chặt tốt đôi chia xa cầm chưa hai bây giờ mới từ cầm mới tới thì rồi bên này kinh dây bị bọc hết nên lịch khách ăn ở quán miền này thà về giờ miền sài gòn sầm rạch thôi làm ấy từ ăn ở quán ôi từ họ tiệt tôi nên chụp vẽ prạ làm ấy từ tiệt prạ cái bán giờ ấy tới cứ dương vô lịch khách ăn ở quán chắc sài gòn sầm rạch mà chặt tay mình trái chỉ bọc hết nên lịch khách ăn ở quán còn là dương đặc biệt từ sông từ lá cá làm ấy sông từ lá cá ăn ở quán hai dương ai ăn ở quán sợ dương mà cho bên miền đồng lại đôi xa cầm
Nên không cả này đại phía khi nào môi chúng tôi mình dùng prop mình tự do xa cắm bắt tụ bây giờ phía khi tháng pí vô sọp thả ở miền cả đó sẽ bắt tam mạch cá còn vận tải bớt xin chị mình nè về để cặp tô tới cho thật ở chân mạch chặt viên chặt khác ta còn miền sập tập đăng nơi cả lại nè chả sẽ đây xin bạch ta còn miền sập đăng to tới cả lại nè đấy chả miền mà miền tam chấp áp với anh ở nhà lại quát vận tải cá của mình đất này cá bắt đăng nơi miền miền cầm nọt vì cái khâu pi tơ là cá ba sơn chia sơn là đầm bông lục sơn mà lại thấy dựng ở sọc chất dựng đăng tơ sơn là tổ còn tay dựng quất đăng ai của bạn này còn tay tẹt tổ đang mặt chặt vì chai dương nếp xì ba sơn chia mặt chặt co lục sơn mà lại thấy trên dương mặt chặt vì chai dương ở sọc chất dựng đăng tơ sơn là tổ tiệt dương miền sơn đăng còn tay kia miền cầm nọt ôi thì ho chụp nọt là quất đăng này ra một hai quả ban được tu đầm đăng sao quả ban chồ rôm sao đăng chụp nọt mũi này chụp bạn nhạt rồi thì pi thà sực đây sơn lại đăng tẹt tổ đang vì viết của sa quả sa hại đây vô mặt đỏ xì này nè mình nên làm đồ cho bảo có ai đăng chân chuẩn mình hai chữ bay buôn pram thế để ai đăng bàn mình đăng bàn tu tới đôi là cả thế chơi cả công thức này cả phát đăng hai chữ cả là vót nhưng khơi tha chỉ tu tới kia mình sẽ phát đăng đại sai đại sai ta hiện khi để quạt mình bị viết nó quạt chơi rứ mà chặt ta có mong quấy nó sẽ hai bà quạt sẽ mẹ hai quạt quạt sọc chân đã quạt thở nãy bà quạt thở luôn quạt đó bà nhưng chỉ tu tới dương mưa tới bình sơn miền tây dương mình hao tha ô tô để cả là dương mình sọc chất nâng sạch đây rồi đấy bao mà chặt cá nữa mình miền đây tha dương tàu là ô tô chán cho nên cứ sạch đây rồi đấy bao nhà mà chặt cá cứ trông coi hơi vận tải cái tục sạch ở dương tàu và mùi thì họ đợi ta tập đi bay rồi đấy thì họ tha nhị tệ vị thi ấy chẳng dương làm lộ ấy chẳng có nè nó cứ thay dịch ai cái thay mà chặt cá nó thì mua rồi làm lộn tệ vị thi thằng xong thì na có đắng đó mình thấy cái mình mơ được lơ sậy rương cái mơ là thì tệ vị thi cái nông ca đồng na ca mà chặt cá nó về làm lộn hai thì mua ọt miên là đây sản mặt cảnh cái nông ca đỏ sậy rương nó đợi lộ mình nâng thay chứ thì họ đợi chế độ cái nia rương rương đầy thử lý tam thọ mà đá về chìm luôn là việc cảm rất đầy lý ở trên nhà mà chặt cán còn lại đo sải thà này nè chìm cha đây nè riêng cha đây nữa nó chìm về đại cây bó là cà cái lá dương cùng lốp sờ mặt cây bò dương nó bàn đây thà nó cứ là cà nó ai cha bò dương trào của con tay bậc cao vì nó cứ sẽ cái đây sờ mặt nó cứ sẽ cái đây sờ mặt trong cõi hay vô tận an hòa tận lòng lấy nó khiêm sung và thay mình tích của ta dương miễn chơi từ rốt sẽ vào mình chặt cá đấy bạn đấy vì bữa tha cái na dương ngổ xi một cái tập bốn thì mình cách sơn nhà sơn dương được không cách sơn nhà mà dương tập bốn nó ưu thọ đã lụa sẽ vào rồi tập đấy những dương miền chay được không cách sơn nhà dương ba hai thà về miền vì viết dương ở từ là cá đấy dương phở sẽ vào mình chặt cá và dương tập miền này không cách sơn nhà môn sơn mà môn chiên đó mà prapra sẽ vào mình chặt cá ở cũng dương được chợ hái được không vậy thì phí dương nông miền ở nông bắc đào cả đào sơn thì sơn màu phì scout chỉ lại cùng mình nít sang nông chia sẻ tất cả xu sơn nông mà can việc không muốn đại sơn nông nông địa tông từ nông mà chạm mình đồ chết này mà chặt cả này cái chặt cam không thể cam chỉ sơn sơn đạo thể sơn chỉ chút mà chặt cả này cứ dương bầm ra để chuẩn cứ ở với để dương ban cầm lấy máu cứ đại sa để chuẩn bờ dương tàu phục rất mình cầm sau thì cũng để chuẩn thành nó đôi tình nính thì chụp tinh thì chụp máu cứ trong trong chóc cứ dương liền luôn ai cả na dương một phân mình ó luôn ấy cứ dương một lái luôn ai nó cứ giả đại tập can thôi ក្រុមហ៊ុនធានារ៉ាប់រងអាយុជីវិត Menu Life នឹងជួយការពារអនាគតគ្រួសារអ្នកដោះគោម្លិះខាប់ឈ្ងុយផ្អែមឆ្ងាញ់ចាសសូមស្វាគមន៍សាជាថ្មីទទួលសិក្ខាកម្មជាគោរពនៅជីទីមេត្រីនេះខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណដល់លោកអ្នកដែលកំពុងតែទស្សនា Positive N និងកម្មវិធីវេនរបស់យើងនៅឡើយ
cứ đào vẹt bằng chọc này cảm thấy hơi cứ dương nụ đào vẹt thì cả nâng nề tin ní chun được căn nề sắt để mọc vì sẽ có chỉ lại phun mình nề thì sang nên chia sẻ cách những xu sầm nô mà căn việc mình đã bỏ dướng nên khi chúng tôi chuẩn bị chun mà đong tiết tha và thiên đã bỏ đại dương xu nó không thế ngay ní ta mà chạy mà đôi chuyện này mà chặt tạc cả phần này thì cảm à chui đào sợi vì việc bên này chỉ cảm giang đôi mà đánh khác nên không có tê cảm của chị dương xong chuyện ôn bao giờ chuyện bóng hiệp mát xong cái rộp đó bóng bị mình tặng bấy nâng xong rộp đó bóng thi cả này nhiều bát mua luôn về rôm trên thì sách năm tp này sẽ có chỉ lại phụ mình đi sách nâng sách sẽ được cách này chấp bập nếu không có tiền bọn này đấy nhiều bát miền chấm luôn người chào mỗi cứ tệ tơ nâng ta này tại vì thi này mà chặt cả không đi giang đôi một đất chấm pua cả đó sai không một con trở lại cả hai cho chấm mỗi khi này đấy nếu không chấm luôn mỗi tiết đại tệ tơ một pì ta sẽ hạ ban mà chặt cả chỉ sẽ hạ ban được bao rót rồi có chỉ được bao ảnh chuẩn cho bóng thi hai phần nhung phong tam bất tức ban bình chẹn thành hai tay xôm ai luôn bình chẹn bình thay đi kiện chả đầm lại đi thì mới chợ tôn tượng là xua ta mà chạm mà đồn ấy chia sẻ thả ban rót để ai cái chốn cứ chia mà thả ban chia thả ai cái chốn mình đi thả quạt ai cái gì để luôn ai mình đi thả rót thả bị bá và cá láng tam giác xôm để chỉ cám mình cá chồ rôm vì sai ai cái chốn về dương chập đa mà đầm nai cá cứ ai cái gì để luôn như mà ai cái gì chơi chả hai ta bị bá nia chỉ mùi nó một con tượng là cái này khác tam bất lục mình nên ban bình chẹn thành hai bàn tay ai như vậy bình thay mà vậy chứ chả tiết tôn tận năng vị tế vị thi khó khề pi bổn quan tử la cá nơi bề đại dương chư đời mà chặt tất cả là bề mặt đất trái thì mỗi ca prom prem là bảo kỳ kỳ ca prom prem bên đây tha bà dương tây khang tử la cá như mình cầm mình tế vị thi đã mấy đã tạm còn ta bà dương tây khang mà chặt tất cả kỳ kỳ anh cùi nia dậy nia sơn ta dương prom prem này dạng vậy u thọ đậm nạc ca này tế vị thi miền đọc chậm nói dương ai dừng khai bảo bây chậm nói rồi gọi ai lâu mối tâm mối tiết cam ca prom prem bảo quan chậm nói thì mùi chậm nói thì pi dương ai chơi rơi mà chặt tay có đại miên sự mặt tập hiệp đó sẽ lấy tam tập hiệp này bị viết ủy thì họ bị viết đây bị cách sầm cách sinh nhà sầm nón sáng sáng lúc ai chơi rơi mà chặt tay có đã chấm điên kháng sầm nón rồi còn miên bắt bị sao cắt cái đây riêng sầm nón còn ta bây giờ tên là cá ở ai chơi thứ ba này và là cá đã tới tam rồi tam ba là tam chung và quạt và chấm nói mới tiết phía xa ai chơi rơi phía xa bà sơn như phía kia mà khang chỉ chun bò tê phía kia mà khang chỉ chun bò tê còn vậy phía sau ông lấy đây cái quạt chơi đôi mình chặt tay con nó để ai mình sẽ mặt tiếc này dễ như sao ông lấy, nó mới quạt xuống sờ đạp, và dùng áp dụng máy, bắt tay vào tay từ là cá, bị sa bơi cá cứ bị sa mà, nhé không kia và hai tay tôi nó đồng lại, dùng praprasiva mà chặt tay cá nó cứ dùng đâm chỉ môn của dùng miên tờ răng đồng lại, và tờ răng đồng lại, ôi tờ ho này không tờ răng đồng lại, bây giờ chua khnít, còn tụm hôm pram mến, dùng chai lôi ấy khla, cứ dùng đâm môn. Chà, mình miên đồng lại ấy khang cai. Ba là miên đồng lại khang cai, thì miên đồng lại cứ dùng miên đồng lại. Chế trong một chuyện chế mà chặt cá này cứ dướng bầm ra để chuẩn cứ ở vây để dướng ban còn lại máu cứ đời xa để chuẩn bờ dướng tàu cột rết mình trăm trâu dìm phù hợp để chuẩn anh nắng đôi tầm nính cái chụp tinh cái chụp máu cứ tông trong một chóp cứ dướng liền luôn anh cá na dướng một phần mình ó luôn anh cứ dướng một lái luôn anh nên cứ xả ra sầm can thằng mình. Nhưng mình sầm nu mình to tiết. Cha này cha, cha thằng con sấy. Chia đập bốc nhưng nhưng khi nhóm sầm của đập đan ở việc mình hay năng bị thi can đến tháng bảy sầm nu đập bao nhiêu khi nhóm ở nhiều khi nhóm chăm mua on sấy rót chia nisset một pì để ba đầm mà so sánh khmai này sẽ coi về chia lại phong mình phong bình sầm nu đập bao nhiêu khi nhóm đã xua từ can việc mình cứ trong xua tha ta nhẹ đã treo ca sẽ vang mà chạy từ cam treo bóng bình là khan ở vậy khla. จ้ะให้ลูกมันนั้นฉลายโอเคบายบายละโลโมลิก้าบ่ามีจะให้มีในทางในเปได้กวดตึกปราปราศิวานี่ที่1ในเปได้กวดประกาศกิจสัญญาดอกประตูเตียนมวยนี้นั้นกวดกำหนดถ้ากวดในเปได้กวดชลุกนี้กวดมาประชามดลอันนั้นมวยแต่มวยเตี้ยก็บางกำหนดเด้กวดในทอมดากวดมีกิจสัญญาแต่ในเปได้กวดชลุกนี้กวดจอจาเนี่ยมันเตื้อพิษานี่มันเตื้อว่าถ้าเรายืนหัวเนี่ยติดใบดอกสลายยังยืนตื้อ เจ้ามาโดนเจ้าก็ยืมเมียนยุตติการเลยเมียนในทางกาโยกสมนมเรื่องมาไม่เฉียบโดนเมียนปีหรือเบียบตีมวยตามอยากไปโปร่งเปลี่ยนแต่เมียนตีบนฮะมวยที่ตามกาโปร่งเปลี่ยนในเปลือกกลางแต่ก่อนมันโปร่งเปลี่ยนนี่มวยที่ยังจ้องเจ้าเจ้ายุนการจิมลุยืมเมียนเราก็ต้องไก่สัญญาเยอะใจอย่างปีเพื่อกี้หนึ่งปีแต่ดอสไลจิมลุน้องไม่ชัดกาเพราะคนไทยเมียนเพื่อกี้มวยเต้าตลาดกาผมเต้าไม่ชัดกา ຈັ່ງການນາພຽກກີ້ 1 ຕິດ ປະດັງ ເ퇴 ຫມາຍຊັດກາ
tục ơi mà chặt tất cả nó đau sân ơi kì đau ơi sân vừa thay dần mấy dần mấy anh nâng ở đây bạn đà la ca cứ đà la ca mình ai dọc rương rồi bò kê để kê prom riêng tha tàu đà la ca hay đà hay đà la ca mà chẳng đó sai đây nó cứ bán cho bác cứ ham khót mình ơi đà la ca mà lụt đóng nồng rương ná đây phía ký bán prom riêng cái nế vô mà chặt cá thôi chưa cái lệnh đó sai gì chắc chọn đăng khách đại tha chỉ biết nơi không biết sai cái chốn khơi tham miên cam nghĩa mà chạm đôi chân thế mưa tư đi miên chậm nạp ở rong chân thế chứ cá bớt nông miên chậm nạp ở rong khua nông cá prapa seva mà chặt cá này đôi dưng ban lư chỉ tu tư ấy tha mình miên thu lại chốn nam muôi chọn từ tổ lá cá thế và tìm muôi dưng đăng ngay tha pel vi li ko yu dai sa tala ka mien chon thana yi trâu ka chamnai pel yu hai jeung dang hai nou knong paribot nou knong prateh ma chumnuon chea pisei nou knong azii nou jeung dang hai neak kla ke tha tai tala ka ke meu chbab sdap khyol ba meu chbab sdap khyol hai meu doy sastra cha nou sok ke veng ke priap nisat dai trâu rian tha nou knong prateh azii ma chumnuon nou pel dai ke an legal text nung atbot chbab nung ke oy an paribot chbab phong legal context legal context នឹងចង់និយាយថាតើការអនុវត្តជាក់ស្ដែងវាដូច legal text ហ្នឹងអត់ហើយទំនុកចិត្តនៅក្នុងបរិបទច្បាប់នៅក្នុងប្រទេសអាស៊ីមួយចំនួនជាពិសេសយើងអាចថានៅក្នុងប្រទេសខ្មែរយើងដែរនៅមិនទាន់មានខ្ពស់នៅឡើយទេអញ្ចឹងហើយការប្រើប្រាស់សេវាមកចិត្តការនេះគឺជាសេវាមួយដែលគ្រប់លោកតើគាត់ដែលធុរជនទាំងអស់គាត់ចាប់អារម្មណ៍ control គាត់ចាប់អារម្មណ៍ចាលើសំបន្តសម្លួមួយទៀតចុះសំចេញអូនប្រុសបងខ្ញុំសូមឲ្យគោរពដល់វាគ្មិនទាំង3និងបងវិធីការនីទាំង2ហើយខ្ញុំបាទឈ្មោះទូចដុល្លារមកពីសាកលវិទ្យាល័យភូមិន្ទនីតិសាស្ត្រនិងវិទ្យាសាស្ត្រសេដ្ឋកិច្ចខ្ញុំបាទមានសំណួរមួយចង់សួរហើយតែច្បាប់ដែលចែងនៅក្នុងហើយវិមជ្ឈការមជ្ឈការមជ្ឈតការចា៎និងច្បាប់ដែលចែងនៅក្នុងតុលាការវាខុសគ្នាយ៉ាងដូចម្ដេចចា៎ការប្រើប្រាស់ច្បាប់ប្រព័ន្ធច្បាប់វាខកយ៉ាងម៉េចមានន័យការប្រើប្រាស់ច្បាប់ចាតើប្រើច្បាប់កម្ពុជាសុទ្ធសាធឬក៏យ៉ាងម៉េចនឹងចង់ដឹងដែរខ្ញុំជឿថាសេវាកម្មឆត្តកាយោងតាមការព្រមព្រៀងរបស់ភាគីអញ្ចឹងបើសិនដូចឧទាហរណ៍ខាងដើមអញ្ចឹងបើសិនជាភាគីគាត់ចេះភាសាអង់គ្លេសគាត់សូមជ្រើសរើសមកឆត្តកានិយាយភាសាអង់គ្លេសហើយបើគាត់មើលទៅដោយលោកមេនីកាថាគាត់ថាអត់ទុកចិត្តច្បាប់ខ្មែរទេហើយប្រហែលជាគាត់មកពីប្រព័ន្ធអង់គ្លេសទាំងពីរនេះគាត់ចេះច្បាប់អាមេរិកកាំងជាងខ្ញុំក៏ថានៅពេលដល់ស្រ័យដល់ស្រ័យនៅខ្មែរបន្តែយកច្បាប់អាមេរិកកាំងក៏បានដែរបាទក៏បានដែរក៏បានដែរចង់និយាយថាបើទូលាយបាទបាទឆន្ទៈភាគីបាទកន្លែងនេះមានបទពិសោធន៍ផ្ទាល់កន្លែងខ្ញុំតែម្ដងគឺយើងខ្ចីលុយទីភ្នាក់ងារវត្តបរាំងបាទដើម្បីសង់សាលាបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈអញ្ចឹងនៅក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងរបស់យើងគឺថាយើងប្រើច្បាប់បរាំងបាទបាទពីពួក AFD នេះឲ្យលុយយើងខ្ចីគាត់ថាគាត់សុំយកច្បាប់បបរាំងហើយមានវិវាទអីយើងដោះស្រាយគ្នាដោយអាជ្ញាកណ្ដាលតាមច្បាប់បរាំង International នេះច្បាស់តែខ្ញុំចង់បង្ហាញពីបទពិសោធន៍ជាក់ស្ដែងមិនបានការជ្រើសរើសច្បាប់នេះជាការសំខាន់ឧទាហរណ៍ដូចច្បាប់អាមេរិកកាំងកាលណាយើងរស់ស៊ីជារបៀបអាជីវកម្មសហកម្មសិទ្ធិណាកម្មសិទ្ធិទូទៅច្បាប់អាមេរិកកាំងគេថាកាលណាបើយើងអត់បែងចែកកិច្ចសន្យាយើងនឹងអត់និយាយថាបែងចែកប្រាក់ចំណេញនឹងប្រមាណអាច្បាប់ថាចែកឲ្យស្មើគ្នាទៅនឹងហើយច្បាប់ជប៉ុនថាបើយើងអត់បាននិយាយគ្នាព្រមព្រៀងពីរបៀបចែកប្រាក់ទេអានឹងចែកទៅតាមសមាមាត្រនៃទុនឃើញច្បាប់ពីរនឹងខុសគ្នាអញ្ចឹងបើអ្នកខ្លះគេចូលចែកទៅជប៉ុនដូចជាសមហេតុសមផលអញ្ចឹងគាត់អត់បានទៅសេះហេតុអីបានទៅចែកគ្នាស្មើបើយើងចូលលុយ 70% ឬ 30% ដល់ពេលមែនទេយើងមិនចែកចំណេញស្មើគ្នាវាអត់កើតអញ្ចឹងគាត់គិតថាយកតាមជប៉ុនវាសមរម្យជាងដូចជាមានហេតុផលជាងគាត់នឹងផ្លិចសេវាទៅជាបែងចែកស្មើគ្នាអាហ្នឹងដែលយើងអាចជ្រើសរើសច្បាប់សម្រាប់គ្រប់គ្រងកិច្ចសន្យារបស់យើងចា៎ឥឡូវសូមបន្តទៅសំណួរមួយទៀតចា៎ជារបងសូមសួស្តីដល់លោកពូវាគ្មិនទាំង3និងសួស្តីដល់វងស្រីធីកតទាំង2អខ្ញុំបាទឈ្មោះវុនដលុចជានិស្សិតមកពីសាកលវិទ្យាល័យភូមិន្ទនេះទេសាសនឹងជាសាស្ត្រសេដ្ឋកិច្ចខ្ញុំបាទមានសំណួរចំពោះប្រធានបងហ្នឹងសូមសួរថាតើមានគុណវិបត្តិអ្វីខ្លះចំពោះការដោះស្រាយនៅប្រព័ន្ធមជ្ឈត្តការ
con bị bắt chả con bị bắt dơ này gì cả tì con sống bắt à con sống bắt là con bị bắt đây là ao như vậy mình đứng đây gì rồi đừng khơi chuyện đấy con bị bắt tập hiện kỳ nè tha lâu bay lục cam một đi chả ai như vậy ai như đấy mà hai đây khơi đấy chấm đôi chân mình mới khơi con bị bắt này thì bố dương khơi này tại tôi ban ngày hôm pi anh đi tệ với thiên đại ca đọc sai viết dương khơi là tim mũi bao giờ miền mà chợ đại ca đấy cứ dương từ phổ môn đà la ca hay nè cứ chơi chơi này cả này cả đọc sai vì viết đam mê lệ cái này chơi chơi bốn cái bộ quan tài là cả chương khuyên tham biết phía xa chơi bộ quan tài là con bị bắt chứ ai thà riêng lôi rồi cho nè clay chơi nè clay thà chấm nai lôi tầm bay xin nè hay từ chua mạch chặt tất cả ở đọc sai bài ha đọc trong khói ở bàn này sao về chảnh về tới giờ chảnh chẳng tha trông cho anh hai đấy ban thầu chậm nay lôi đầm bay trái à nắng à cụm nít bò dương để tha dương tàu cả lên đọt sai chậm lúa cứ nị dây pì rương chi nè rương chành của vấn đấy bờ nẹt đè kịch tha dương ắt sầm mặt tập hiệp đầm bay đọt sai hướng dương người chẳng hồ kỳ nẹt tị bay đầm bay chui đọt sai tấu à nắng nẹt na khó cả khó nẹt na thầu cả thầu tấu à nắng nẹt nè kịch chắn cứ thay vô lôi vô tụ băng ôi mà chặt cá game qua này ôi ta hồ ôi ta miên vô tụ thua còn ôi ta mình chăng xin đây chăng chăng như thế và nè ai hồi xin đây hồi chắn cứ về miên quân bạn mũi quạt thả lôi mà cố của ti ho ra mà chặt cá chặt cọt mà mơn đồ là ti ho đấy đấy sao mà mình đẹp phèm phòn đẹp phèm phòn trong cõi anh đẹp phèm phòn mùi nước phèm kỳ có chắn trong chậm nay phải quan hãy tránh hãy thấu song kia còn nội tiết à nâng đề thơ ơi cất kịch thấy à mà chặt cá nâng ọt xuống lên vẫn đây một con kịch ơi lớn nội tiết tôi đã coi chậm nay lôi đợi cái này cha rồi nhưng mấy sùng núi trong cõi ôn pro cha sùng chơi bạn chỉ bật thom nhung sùng group tọa độ lục bù lục việt mình tầng bay nâng bóng xây thì cả này tầng pi đài nhóm ba chúng môi chân chân đã ra chiến sát năm thứ bảy này đội ba sa thiên nã này score trở lại bùng bắn nít sát nâng vị trí sát sẽ được cạnh nhóm miền sầm nô mui lô lang tha ta là p miền việt ca lang đội viên bên địch cò khmer nâng bên địch cò chuẩn chuẩn bỏ tê ta mặt trận cá miền sát đọt sai khi nông việt nít đại tê tam phật tân ngài sầm nô vừa từ bây giờ bàn chia lại miền này thà ao để quạt prom preng khnề na ao để quạt prom preng và để viên bò tê nè bò tê các bạn để viên khmai nè bò tê các bạn khmai nè khmai các bạn ao để quạt prom vô mau bị chém đôi chứ dương miền chợt ta tịch cả trong cả đọt sai hai bộ phê để bị viết cứ bị viết bên trong cam lỡ ti ho mùi lỡ khmai dễ thọ lập ô xi chỉ mùi nằng nằng sọc ẩm rịch ti ho tinh đô làn đấy thế cạnh sân giá mình nhẹ chi nhẹ cột cung lán mình nè chị nè tu lán nó không mày chẳng việc kỳ mũi ở mình càng việc kỳ mũi không mày chẳng mà chặt được con cứ mình cũng rất pí nè ná xin chia tê cứ thà nè ná có đắt sai luôn cái địa bàn xin chia và răng chia mình càng mũi gì không mày ở để prom biển thà vô mà chặt cá chia cái lái đắt sai chúng luôn chẳng còn ai thưa nhưng mà vậy mấy người ta khó mà chặt cá nó cứ chạy ra tàu đã đo dài chứ đập bay chi viên ca lồng yên ở tiệt họ ca lồng yên nông ca đo dài chứ mấy cắn cái kết tha công vô mà chặt co không ai vô mà chặt co bỏ tê vô mà đo dài anh nó xí xong vậy còn riêng cái này chứ đo dài tao về phật bị thay cái lại cái không ai cả cản chân không ai cái này chứ vô hiện nay một thứ của bạn này bởi tôi là cá dân ai từ vô chào crom nè đến kho bị chào crom để bán tay tăng đói ở đám crom được ra để ông chào crom thì người nói người dân thử thử thầy thôi tạm nâng hái được dừng gì mình thấy người ta trong vô sáp nè có bán ở đây trong sáp ở được prom tiền cái này vô sáp nó bán hay bởi trong trên thơ nó sụp không ai thà được thơ ở Việt Nam được thơ tàu dạy chặt dừng cha dân ở sầm nô hái hay cái dương ở phê đá dương trong cái thị trường xa dương tại tận phần đấy
hai cái sông sang là con đò đi sân đài máu bây giờ còn chỉ lại phù mình nôm pính nâng phù mình đi được sang chỉ sang sẽ được cách tại ban chùa rùm đạp nâng suối sông nô mà can việc comment là bao nhiêu nick nhóm sông chùm riệp chun tru du kỳ chun đài tru sơn na cam vị thi bên nẻ rio thân tam khe than tha rồi sân mà lâu lần niên khó khăn trong cả tru sơn na cam vị thi bên nẻ thì là bao nhiêu ní rùm thiệt bao pi muốn sông châu từ can khe tam po www.thamaythamay.com rùm via so your turn ctn lúc này nhưng nâng khơi nơ bà thiên đạp bọt nê bà thiên đạp bọt môn môn nơ khăn YouTube. Chân nhìn chung xôm chùm đếp chung tôi sẽ nghe chung thác cam vị thí yô thơn đối với nhạc tăng tài chạp xài riêng rùa thằng ngày chắn về liềm mong pram nâng đọc ram nhìn tì lưng ít. Nên lưng chọc tù CTN nâng chạp xài lăng với nhìn lưng chọc tù CTN đồ đá riêng rùa thằng ngày xài về liềm mong đọc nâng xam sập nhìn tí. Giúp nâng miên chạp xài lăng với nhìn lưng chọc tù máy TV riêng rùa thằng ngày ả tất về liềm mong đọc rực. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Chúng ta sẽ theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Chúng ta sẽ theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Chúng ta sẽ theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Hãy lâu đó về mê thư vi để trao thuê cách sản giá ở tệ tử chuẩn bọc luôn lông ca bình chốn khó mà chặt cắm lông nóng cách sản giá bọc luôn hoàn hảo nó về khi mình sẽ đây chưa chạy tham mình chạy một đồ này nâng chuối đọc ra về việc bên đây chạy cắm bọc cộp đại bản thân tập hiệp khi mình sẽ đây rỉ đây mình chạy một đồ này bàn lệnh làng chỉ rụp riêng hay trong sân ai thu được chuẩn tiếng ơ và pra sĩ bán ấy chỉ bị xe thu được chuẩn không ai.